Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha siza nendaba ekhutshwe yiKaizer Chiefs emveni nje kwemini, emveni kokubana ke iKaizer Chiefs yathatha isigqibo imanagement okubana ke ayizuyivuselela icontract ke yabakhowutshi ababini uMlumzana Cedric Kaze kunye noKhalil Ben Yosuf ibakhululile iKaizer Chiefs. Ithe emveni koko ke amakhosi akhupha into ethi ngoku akhangela umqeqeshi ke one-experience ozokwazi uthatha iKaizer Chiefs ke akwazi ukhompyutha neOrlando Pirates kunye ke neMamelodi Sundowns, okanye ozokwazi uchallenja iMamelodi Sundowns kunye ke neOrlando Pirates kwisizini ezayo. Mhlawumbi bathe xa bephosa amehlo beqwalasela kula madoda amabini bawabona into okubana ke amandla angeke bebe nawo ukuchallenja iPirates neSundowns xa beqhubeleka besebenzisa la madoda amabini napha kwisizini ezayo ke baphulaphuli ke. Ziyabethana ke zimvo kwinkundla zokuxhumana, abanye bathi ke iKaizer Chiefs iyakuthanda uqalela emva ngoba abakhowutshi ababini bebesebeyibambile iKaizer Chiefs, bekumele beKaizer Chiefs bayekile. Abanye bathi ke iKaizer Chiefs ithathe isigqibo kusiso ngoba ibingekho zandleni ezirayithi kwaba baqeqeshi babini. Bathi ke iKaizer Chiefs yenze kakuhle into okubana ke ibakhulule, izawufumana umqeqeshi ke ozathi abe ne-experience baphulaphuli. Nawukhumbula ke into okubana ke aba baqeqeshi babini uMlumzana uCedric Kaze kunye ke noMlumzana uKhalil Ben Yosuf bangena esihlangwini ke okanye bathatha endaweni kaMlumzana uNazarethin Napi xa iKaizer Chiefs ikhulula uNapi yashiya bona yathi mabaqhubeleke njengabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Ndiphinde ke ndinikhumbuze into okubana ke kwabona aba baqeqeshi sasingabazi, sabazi ke ngeganga ngenxa kaNapi, uNazarethin Napi owalanda aba baqeqeshi okubana ke azosebenza nabo. Yatsho ke iMzantsi Afrika yabazi aba baqeqeshi, kodwa ke kuphethe sekushiyeka bona kuhamba uNapi, kuphethe seyingabo ke abaqeqesha pha iqela leKaizer Chiefs. Sithetha nje nawo namhlanje ngabo ke ngoku abakhutshweyo pha liqela leKaizer Chiefs kule njikalanga yanamhlanje. Kulapho ke iKaizer Chiefs ikhupha ke into ethi ke bakhangela umqeqeshi ke one-experience ozokwazi ukubana ke a-challenge Orlando Pirates kunye ke neqela leMamelodi Sundowns pha kwisizini ezayo. Abanintsi ke bamjonga lo Pitso Mosimane okubana ngenzeka uba nguye ke lo uzothatha intambo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Abanye ke bakha bajonge pha uMlumzana uManqoba Mngqithi bathi ngenzeka uba nguye ke ozothatha intambo. Abanye ke bajonge phaya ke la mqeqeshi ke wayeqeqesha Orlando Pirates weRivero. Izimvu zabantu ziyabethana, bacinga ngocinga, kodwa ke akukabikho mntu ushoyo into okubana iKaizer Chiefs ke izawuthatha bani ezamfaka endaweni ke yaba baqeqeshi ke ibakhuphileyo namhlanje. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into okubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.